Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Un rosea kòrtiku. I esaki ta e eksperensia di Maria Susana Mistretta de Golubiski for di Argentina. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 144, versíkulo kuater. Hende ta manera un rosea, su dianan ta manera un sombra ku ta pasa bai. Ya tin hopi aña kaba ku mi tata ta sufri di e malesa di Parkinson. Segun ku e malesa a avansá, e tabata pèrdè memoria kada bes mas frekuente. Su salbashon tabata hasi mi hopi doló pasobra e tabata un hòmber duru, inkrédulo i deskonfiá. Ounke e tabata yuda hopi persona i ounke e tabata balorá un bida rekto, semper el a rechasá pa aseptá i entregá su bida na Dios. Ami tabata sa ku su dianan di bida tabata birando kòrtiku i p'esei mi tabata hasi hopi orashon pa su desishon. Un dia ora ku nos a bishit'ele, mi yunan a kanta E Riku Bobo. I n'e momentunan ei mi tata tabata bon na su konosementu i el a puntra mi ta kiko e muchanan ta kantando. Mi a kont'ele e historia di Beibel di e hòmber ku a konstruí mas i mas depósito pa warda su rikesanan i el a lubidá ku bida lo kaba i ku e oportunidat di salbashon ta kaba. Esaki nos ta hañ'ele den e buki di Lukas kapítulo 12, versíkulonan 16 te ku 21. I el a konta nan un parábola bisando, E tereno di un sierto hòmber riku tabata mashá produktivo. I el a kuminsá rasoná den su mes bisando, Kiko lo mi hasi, pasobra no tin lugá pa warda mi kosecha? I el a bisa, Esaki lo mi hasi, Lo mi basha mi mangazinanan abou i traha otro mangazinanan mas grandi ainda, i den nan lo mi warda tur mi trigu i mi biennan. I lo mi bisa mi alma, Alma, bo tin hopi biennan montoná pa hopi aña. Tuma sosiegu, kome, bebe i fiesta. Ma Dios a bis'é, Abo bobo, awe nochi mes bo alma lo wòrdu eksigí for di bo, i awor ken lo bira doño di loke bo a prepará? Asina ta e hende ku ta montoná tesoro pa su mes i no ta riku pa ku Dios. I el a keda wak mi i awa a kuminsá basha for di su wowonan i el a bisa mi ku asina su bida tabata. Aunke no tabata riku nunka, semper el a pone trabou ku sèn komo prioridat den su bida. I tòg, tur esei no a hasi el riku, pero nan a hal'é for di e kosnan spiritual. Awor ku e ta den su biehes i den su malesa, el a tuma nota di su bobedat grandi. Mi a komprondé ku spiritu santu tabata tokando su kurason i mi a pone tur mi palabranan den e man di Dios I mi a papia kuné di e amor di Dios i di e pasenshi ku Dios tin di warda riba nos te ora nos arepentí. Mi a bis'ele ku Señor Dios ta stim'ele te ainda i mi a puntr'ele ku si e ke entregá su kurason na Dios e momentunan ei. El a kontestá mi, Sí. I e momentu ei mi a hasi un orashon ferviente na Dios entregando mi tata den e brasanan di Hesus. Algun minütnan despues, mi tata a kuminsá desviá atrobe for di su konosementu. Algun lunanan despues, el a fayesé diripiente. I aunke mi no por a despedí di dje, mi kurason tabata trankil, gradesidu na Dios pa a dun'ele un oportunidat pa tuma su desishon. Mi sa ku lo mi bolbe mira mi tata. No pasobra el a tuma un bon desishon den e momentu kòrtiku ei di su bida, pero ta pasobra e miserikòrdia divino di Dios a dun'ele un oportunidat mas. Amiga, ningun persona tin su bida kumprá. Awe por ta e último dia pa entregá bo bida na Dios. Por ta posibel tambe ku lo bo biba mas largu, si esei ta e kaso. Konfia Dios bo kurason, i E lo usa bo kurason pa derama bendishon den e lugá kaminda bo ta n'e momentunan aki. Nos ta yama Dios danki oe meinta pa su Palabra, bunita meditashon, i en bèrdat nos no sa ki dia ta nos último dia. Hende ta manera un sombra ku ta pasa bai. No laga pa ta lat pa entregá nos kurason kompletamente na Hesus. Awe ta e dia di salbashon. Awe ta e dia pa tuma nos desishon. Laga nos resa. O Señor Hesus, awe meinta nos a komprondé ku Bo ke bisa nos ku bida no ta den nos man. Nos bida ta manera un rosea ku ta pasa bai. Señor, bida ta manera un sombra ku ta pasa bai. Nos ta plania, Señor, pero nos no tin sigur ku nos lo alkansá nos plannan. Señor, pasobra tur kos ta dependé di abo. Nos ke pidi bo na e momentunan aki pa yuda nos pa tur dia di nobo nos por konsagrá i dediká i entregá nos bida na abo, Señor Dios. Esnan ku ainda tin ku tuma nan desishon pa aseptá bo den nan bida, Señor, na e momentunan aki, abo toka i bati na nan kurason. Danki, Señor, ku bo a papia ku nos awe mainta. Guia nos den e dia aki, nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen. Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.